Ang torna bagwi chaya, thangna bagwi chao. Khichuri do obo. Norok samani bai Puja bai wngkha challenge video khaidi khaidi hwnwi do. Hwnkhe ano nini room phunukdi hwnwi sao do, comment phaijak ta kaisa. Hello everyone, ang sokphiro norokno teisa haino hai ani tinini kwtal vlog o. Saino man khwna room nai ang bai Jaslin ni oro hapkha tini hwnkha hinkhe. Bus basa ya ang phai phuru ang bono call khaikhe bo basa kha ta bini class khe sari go khwna tini. Hwnkhe omo se mui rok songjaya ta, ang bus basa jagya hinkhe ba tabuk se mui songwi tongo ang. Ang ya mane khe bo box se kwlangjak bo twi tukuna hinwi thango. Iko oro berma bwtwi, phantok berma bwtwi bono ready rok khai kwlang bai khe iko. तुझसे नैना मिलाए के, नैना मिलाए के, मैंने ये दिल हारा। हाँ, ये कर लो पहले। Yo. Ang room o bo phantok berma bwtwi no khai kai hayo do, bono ano phantok twlangwi rio swkango ta. Bo paimani nung khwna, hwnkhe kwbangma hinwi bo ano ordek twlangwi rikha ta. Bono berma bwtwi khai kabui phaimani ang bo room o. Bini oro bo teisa phantok berma bwtwi tei toktwi baja khaino mai chalai sinai ta. Phung rogo hwnkha hinkhe emne tabuk phung yo tabuk 11ta do baji khe. Haiphano chwng tabuk phungni no mai chanai ba. Chwng Tiprasa ba berma bwtwi rok no best wngjago ta. Haiphano ang horo hwnkha khe mui kaham chana muchungo. Phungo hwnkha berma bwtwi rok basa phano kuno wngjakya. Horo hwnkhe mangso a chana muchungwi phaio. Nogo rogo bo mangso a horo ma chaya hinkhe ang kisa jolio. Bukhuk du hai khe mui bo thokya hinwi ma sono kengaio. Haiphano ang torya cha phano. Tang khaina ba. Ang torna bagwi chaya, thangna bagwi chao. Avoid, avoid. Toktwi baja. Yago Anupama lover. Anupama nai chai tong. Hello guys, chicken lollipop chagana, chicken lollipop. Amo chicken lollipop, amo hwnkhe chop ta chop. Pakora da chop da. O chicken chop ta bo khai. Chagrana. Mase balok sok kha bo do. ST Corporation bwskangni thogo o jagani. Je ma bo saimana. Battery hini mera. Fast food chakha khe to sorirni bagwi hamya ya diba? Haphano ang sao, वो प्यार ही क्या जिसमें दर्द ना हो, ma khnaya da. Chop bo thogo. 2000 years later. Eko khichuri do obo. Tam hwnai Ganesh puja ni ta. Miya o chwng bai Jasli bai kene eng Dimsagor o thangya diba, aphuru no bui Ganesh puja ni khichuri chana bui line batai tonglaio do. A Dimsagor lama o ta. Aphuru nang pura chana muchung sokha. Hwnkhe to phano line bachai nanani lachio ta. Bwrwi sikla ba, tai se bong borok mamang se a jaga o. Hwnkhe bai Jasli bo ano sao ta thani chana hwnkhe line bachai di. To phano bodo line bachai, bodo chaya ba. Bo hwnkhe ang nono kinaro naisingwi tongnai hinwi sao ta. To lachiwi, miya line bachai chaliya. Hwnkhe tini khe dol masa re paikha. Au, motom wngjak chai nai gina. Mwtai prosad si do obo. Thogo. Ang khichiri rok emne thokjak sugo. Ganesh puja ni kham tamma norok bo khwnai tong khna. Omo khe ayang Abhoynagar digini se do tophano. Pa kubui thogo. Ang chana muchungmani. Miya o se ang chana muchungjak. Ngo tini masa khata. Amtwi lama rogo prosad rok phano tei des phano bak kha hwnkha hinkhe chini borok rok aswk amtwi rok chalaiya do. Bong borok rok mang no chalaio. Chini borok khe cha phano kom ta. Ang khe chana muchungo do. Ang line bachai naharwi no chana muchungo. Logi tongkha hinkhe ang thangwi chai line bachai cha khamu ta logi kwrwini bagwi se. Sai tongkhe lasio ta ang bo kisa. Pa thok sukha bo. Badam rok bo rijak. Alu rok thas khe rijak. Paikha thok sukha. Day two guys, phung kaham norok jotono. Tini phung aimani ri sumangno lengkha tabuk. Purana phaimani sat saka oi ko. Bedsheet rok sui ribai kha. Ang ri sui lamnani phaimale satung se kwmai thangkha. Aswk ri suya swkang khe chak chak satung wachirjak kya karu main. Sailap kwrwi. Sat saka phai hwnkhe o nok no naithokjago aswk khe. Nok colour bo naithok, tei khum rok bo barwi tongo hwnkhe ba tei naithok khe nukjago. Hwnkhe tamo borok khe sat bo riya, tin se nukhung rijak. Buini sai unique wngjak. Ang khe naithokjago o nok no. Tini to class kwrwi ba room rok bo kisa clean khai gana. Hwnkhe ano nini room phunuk di hwnwi sao do, comment phaijak ta kaisa. Hwnkhe ani room kunu kwrwi eko amswk simi no, je nukmani amswk simi no. Eko o jaga khe mwtai rok tongo. Eko norok o wall o nugwi tongya da, obo ang se swnamo do, ani handmade se, YouTube nai nai swnamo ta. Na naithoka comment khai sadi. Wow, super, nukha da bwswk rwng ang, amtwi rok khaina rwngo, khaiyani bagwi si. Agi khe srang bwla, amoni bagwi amtwi rok khaio ta, tarpor seler ka khaijakya. Tai eko butterfly rok, butterfly bo ang no swnamo eko. Omo khe pink. Mane ah jaga rogo teibo oino colour rok rikha hwnkhe teibo naithok kamo do. Haiphano ano oro colour paper kwrwi bwla aphuru white simi no tongo hwnkhe ba white bai no ang sketch pen rok riwi nai ako wi amtwi colour swnamwi rikha ta. Omo khe to calendar omo ano bara malik yong song rohormani se. Tophano bo 2024 ni si. 2025 ni hwnkhe manliya ta. Tai eko oro bo omo bo ang swnammani no. Omo hwnkhe to paimani, amo ang go paikhana, Sukuntola o paikhana. Aswkno ani oro kunu phunukjaknai tei kunu manwi kwrwi room o hwnkhe, yang hwnkhe bo bed, amswkno ta room chikon tiyano ani, haiphano ani room naithogo, colour rok naithogwi tongya da na. Ani dolok je phainai rok jotono ani room no, room ni colour naithokjago ta. Haiphano bo ani nokyo ang bara se tongo. Yang khe kitchen, kitchen bo ulbur jabro wng bai jak thaijak no ang ruti, ruti chao do ang tini phungo mai chaliya ta ruti chainao. Tabuk room rok hugrana ekdom kolom soka ang bo kam rok khai soka tini salsa kam khainai khwna hwnkhe to, khwna hwnkhe to Sunday khwna hwnkhe rest khainai. One eternity later. Rilai kha swngwi ko talni awan. Puja songor sopaijak khai tonglaio tei talni awan borok. Ang khe chana bagwi je sopaijak kha. Tiro tuku bai je ri kwran rokno roi kai hikya to ang. Chwngno sai khai phuru dara kwrwi bwla phuru. Tini khe dara tongo ta, aboni dara no charwna bagwi tini tei talni awan khai tonglaio borok. Very tasty. Sidda no Robina nokhor gatwng hwnwi nasingwi tongma hai o watwi. Ang bo nokhorwi srapsa se wngkho aswk bai se watwi hom hom phai rikha. Yang ani ri bo ang baksa roi phaiya do je kwran kwran simi roi kabukha ta baksa kisi tongkho kaham khe ran bai sukya hwnkhe amo rokno khai roya badai kai hai manse. Maka nang thangkha abo ri kosto khe sumani. Taisa amo khwna sara tei ranliya ta. Norok samani bai puja bai wngkha challenge video khaidi khaidi hwnwi do. Bo khwna nogo thana po, para thanai ta. Hwnkhe para ni thang phaikha twng, bo para ni thang phaikha hwnkhe khailaiya nwng. Abono tamo challenge video khaima sa norok bo suggest khaidi ta, chwng to chongwi tonglaio, omo da khaima sakha, omo da khaima sakha. So guys, ang tini vlog bo aswk no wngsinai do. Ang tini sarik ni simi teisa vlog start khaijago nai. Puja songor tongphuru sarik ni simi ang vlog start khaijago nai. Norok ani next vlog no naisingwi tongdi. Bye guys, you guys are my total family. Kisa kha de ani subscriber rok tam phano muchung sare thai thani kok. Ha? Ang prepare khaidi.